And we are live, for once. Hello and welcome. Whoever's going to be watching this now or later, as is usual. We're continuing the Trails playthrough this time, and, well, let me start the game, first of all. There we go. Okay, we should be up. Now, where did I stop? That is a very good question. Let me get the notes up. We are currently at 23 and almost 1,500 of words. That's quite a bit. Okay, so it seems like we are mostly done, question mark. Let's see, Armorica, East Street, we got a call from Fran, got the Risha request that we figured out later in the office, then we arrived to our concho, got stuff. Okay, back alley, Garcia, Central Square, Vincent, Central Square, Belgado doors, back alley again, down IBC downtown, East Street, Harbor, admin, entertainment, residential, west. If our goal is here, Central Station, downtown, East, Harbor, admin, entertainment, residential, west. I think we're mostly done then. Yeah, I remember this. A quick TLDR would be that we got a request. We got a request from Risha on the way back from Armorica to investigate a threat on Ilya at Red Letter. Then we went to investigate Rivasha because apparently Ilya slapped the Dawn of Rivasha, but Garcia said that Rivasha is not involved with this. That Rivasha is not involved with this, and that basically not even that. He said that Rivasha has nothing to do with this, but he reacted to the letter itself, or more specifically the signature of Yin. And now we go to Grizzly Grim's office.
to Grizzly Grim's office to investigate if he knows anything about this. Grimwood Law Office. おお、君たちか。Hi, Ian. お疲れ様だ。頑張っているようだね。先生こそ。相変わらずお忙しくしてらっしゃるみたいですね。もう慣れっこだよ。それはそうと、どうかしたのかね。何やら相談事があるような顔つきをしているが。驚きました。やっぱわかるもんすかね。まあそういった依頼人をそれこそ山ほど見ているからね。仕事も一区切りついたところだし、相談くらいには乗れると思うよ。先生、ありがとうございます。それではお言葉に甘えさせていただきます。なるほど。アルカンシェルに脅迫状が、そして銀という差出人とルバーチェとの関係か。何か心当たりでも？いや、あいにくそれらを結びつける情報は知らないが、銀という名前ならば心当たりがないわけではない。We ask Ian about the Yin situation. He says that he does not have any info that connects Rivasha and Yin, but he has heard of the name before. I think the volume is a bit too high. I think that should be better. 本当ですか？あ、同じ人物を指しているかどうかはわからないが、それでも構わないかね。ええ、もちろんです。At this point, we'll take anything. 今は少しでも手がかりが欲しいところですか。Yeah, just like Randy said. 前に出張で共和国に行った時なんだが、Coward. 奇妙な都市伝説を現地の人に聞かされてね。インと呼ばれている伝説の教主がいるらしいんだ。I cannot read that word properly. Yin, huh? イン？いわゆる東方読みですね。その教主というのは？ Thank you for asking, Tio. 確か刺客とか暗殺者って意味だったはずだ。Okay, sure, makes sense. I believe the Vasha Heiwe assassin. Don is not worried much, but he mentions that the man in black is an assassin that can keep up with a veteran Jäger like Garcia. Further proof that Yin is potentially antagonistic to Rivasha. Says that while on a business trip to Calvard, he heard an urban legend about a legendary assassin referred to as Yin. 主に東の方で使われてる呼び方らしいが。よく知っているね。まあ優秀な傭兵のことを
イエーガーと呼ぶのと似たような習わしなんだろう。And says that it's closer to what the Western Zemuria refers to as Jaegers in the mercenary sense. しかしその都市伝説というのは。ああ、どうやら本当に実在しているのかどうかわからないらしくてね。Apparently no one knows if Yin exists for sure or not. 噂では仮面と国威で身を包み、決して素顔を見せないという。Seems like he's set to wear a mask and a pitch black cloak, and no one has seen his face. 影のように現れ、影のように消え、狙った獲物は絶対に逃さない。Okay. そんな亡霊のような存在として噂されているみたいだね。亡霊？ずいぶん高等無形な話だな。なるほど。だから都市伝説ですか。ですがその伝説の資格がどうしてイリアさんに脅迫状を？そうね、すぐには繋がらないけれど、もしかして変ゆえ？ああ、俺もそれは思った。Ellie and Lloyd assume that Yin is tied to Heiyue instead, which does make sense given what we know about the Rivasha talking about Yin potentially. 確かにヘイユエはカルバードの東方人外に一大勢力を構えている組織だ。伝説の教主と何らかの関係があっても不思議ではないが。なるほど。あの若頭が反応した理由がなんとなく見えてきたな。That also explains Garcia's reaction according to Randy. ルバーチェとヘイユエは現在この町で対立している。そのヘイユエとインってのが結びついているとしたら、ルバーチェと無関係でありながら彼らが強く意識している存在。ロイドさんの推測を裏付けることにはなりそうですね。興味深いな。しかしそのインがどうしてアルカンシェルの大スターイリア・プラティエを脅すのかね。 True. Ian gets back to Theo's earlier question about Yin's motive for the threat letter to Ilya. That is a question. 確かにそうですね。We might have an idea who it is and who Yin is tied to, but we still have no idea what's the motive. リリアさんとルバーチェの会長が酒の席でトラブルを起こした件。Yeah, but that would not work for this case, assuming that Yin is tied to Heiyue, because in that case, why would Ilya having an argument with Rivash's Dawn cause Yin to send a threat letter if they are opposing parties? それが関係している可能性は？
I don't think so. どうやら大した話ではなかったみたいだし。I mean, to ルバ begin ーチェ with, の対立相手が彼女を脅す理由にはならないわ。yeah, just what they said. だな。となると脅迫状のインってのは全くの別人って考えた方がいいのかね。An interesting proposition. いや、これだけ符号が揃ってるんだ。全く関係がないと切り捨てるのは早計だろ。 Fair. なあ、みんな。さっきの今でなんだけど、一度ヘイユーも訪ねてみないか。 Oh, well then. Randy says. Randy asks if it's possible that we're dealing with a different yin or something, but Lloyd says that it's too early to disregard things and instead suggests to go pay a visit to Heiyue. Man's bold. Some bold moves. Some bold moves this time. This chapter. First we go to Rivasha. Now we go to Heiyue. What's next? What's next? You gonna visit Olivier? おいおい、またしてもいきなりだな。Yeah, I'm with Randy on this one. 考えてもみてくれ。あのルバーチェに警戒されているほどの勢力だ。そんな相手がこの町に進出して裏社会の覇権を奪おうとしている。場合によってはルバーチェより危険な組織かもしれない。それはなるほど。これを機会に確かめるわけですね。しかしいきなり訪ねても大丈夫かよ。どんだけ危険な相手だかこっちには情報もねえんだろ。ヘイユエ貿易公使の支社長だが、実はこの前会ったばかりでね。Apparently, Ian has met the manager of Heiyue Trading's Crossbow branch. Wait, isn't that supposed to be... Wait. Where's Nine Valley? Nine Valley. Ashley says that Saul's advance has just begun. Apparently he's the boss of the Crossbow's Heiyue part, the branch manager. Guess Grizzly Grim has met Saul. And then, rather recently. 本当ですか？クロスベルでの商取引について、法的に問題ないか監査を依頼してきたんだ。Smart? 違法なところはなかったから結局引き受けることになったが、その時にその支社長と会ったんだ。そうだったんですか。Seems like Sao met Ian to get advice on whether there would be any legal issues in him opening his business in Crossbow, which probably refers to Heiyue. そのどういった人物でしたか？一言で言うと切れ者だね。まだ若いのに
ひょうひょうとした言動で相手を絡め取っていくというか。This matches what we heard from Ashley. とにかく一筋縄ではいかない頭脳の持ち主だと感じさせられたよ。Ian says that he's smart, very smart, which matches what we've heard from Ashley. 頭脳派ですか。なかなか厄介そうな相手だな。そんな切れ者にわざわざ面会を申し込むのか。ああ、せっかく口実もあることだしね。どうかな。面白そうじゃねえか。私も少し興味があります。私もルバーチェについてはある程度は知識があるけど、ヘイユエはほとんど知らないから、確かにいい機会かもしれないわ。決まりだな。イアン先生、どうもありがとうございました。これでなんとか捜査を続けることができそうです。そうか。そうしていると少しガイ君のことを思い出すな。相手は一応まっとうな貿易会社を装ってはいる。その意味で尋ねるだけであればそこまで危険はないだろうな。だが彼らの本体は巨大な勢力を誇る犯罪組織だ。くれぐれも気をつけたまえ。はい。ご忠告感謝します。Cao Li. Okay. Seems like we're going to visit Heiyue now. Pete says that Cao's full name is Cao Li. Thank you, Pete.さてと、ヘイユへ貿易講師に行こうか。確か港湾区にあるはずだけど。場所的には港湾区の北東の外れですね。川辺に面しているみたいです。ああ、あの赤っぽい東方風の建物だよな。あの周辺は IBC やクロスベルタイムズがあるくらいまともな場所のはずだけど、まあいいわ。とにかく行ってみましょう。Okay, do we have any dialogue change? Doesn't seem like it. Does not seem like we have any dialogue changes, which is good. Do we have any requests? Nope. I'll just quickly scan through the areas. That's there.
I'll just go with the assumption that I do not have anything new to deal with here. Because everything seems to be the same, more or less. Well, I don't think that we're going to be fighting anything, but... I mean, to begin with, we didn't fight anyone in Rivash's HQ either, so... But it's better to be safe than sorry, especially since I'm playing on Nightmare. Yes, I might be level 25, but that does not stop me from getting nuked by mobs, enemies. Okay, Harbor District, Heiwe. ここか。どうするの？ I mean, if we're here, might as すみま well. せん。いらっしゃいますか？どちら様でしょうか。クロスベル警察特務支援課に所属するものです。とある事件に関してこちらの支社長さんの話を聞かせていただければと思いまして。少々お待ちください。さてと、鬼が出るか蛇が出るか。扉が開いてみてのお楽しみですね。お待たせしました。支社長が会われるそうです。どうぞ中へ。I mean, they are certainly more polite than Rivasha. どうも。失礼します。 That is much more polite than, like, Rivasha shenanigans. I assume I cannot go into any of the other doors. Lloyd knocked. After a bit, we got a rather polite welcome. いやー、よくいらっしゃいましたね。 And I guess that's Tsao. はじめまして、クロスペル警察特務支援課のロイド・バニングスと言います。こちらこそ、はじめまして。 He does have that. It's not exactly the smart vibe per se. It's not like shrewd, yeah. He's like tricky. He has that tricky vibe. ヘイユエ貿易講師、クロスベル支社を任されているサオリーと言います。We enter branch manager's office. Sao welcomes us and introduces himself. He looks very tricky to deal with. ロイドさんにエリーさん、ランディさん、ティオさんでよろしかったですか？ Seems like he has done his research on SSS. Then again, I guess we are kind of on the pages of Crossbow Times. どうして私たちの名前まで？
Yeah, 種を明かし that ます is. と、クロスベルタイムズを愛読していまして、あなた方の記事を読んでファンになってしまったんです。Apparently he's a fan of ours. Not sure how to feel about that. それで失礼ながらいろいろつてを使ってお名前を調べさせてもらったんですよ。He decided to investigate us because he's a fan. Is that how that works? I don't think that's how that works. そうだったんですか。おいおい、いきなり先制パンチかよ。その歯の切れも納得です。いやー、私としては皆さんにお会いできて光栄なんですが、本日はどのようなご用件で、もしや当社の営業活動に何か問題でもあったのでしょうか。いえ、そういうわけではないんです。実は自分たちは現在アルカンシェルに関係する事件を調べていまして。アルカンシェル、ああ、あの有名な劇団のことですね。いやー、クロスベルに来たからには私も一度は見ておきたいんですが、忙しくてなかなか時間が取れなくて。 That's a lot of pots now that I look at it. Like, from what I can see, 1, 2, 3, 4, 5, potentially even more. そういえば今度新作が発表されるそうですね。ええ。実はその新作の公演についてちょっとした問題が起きていまして、その捜査の一環としてこちらに伺わせてもらったんです。何か事情がありそうですね。わかりました。詳しい話を聞かせていただきましょう。いいんですか。Lloyd and Ellie explain the situation to Cao. He's willing to answer questions. こちらの貿易会社はカルバード共和国の東方人街に本社が終わりだとか、もしかしたら名前くらいご存知ではないかと思いまして。なるほど。まるで私どもがその陰なる犯罪者と関わりがあるかのようなおっしゃられようですね。いえ、とんでもない。正直情報が少なくて、こうして藁にもすがる思いでお尋ねしたというだけなんです。いいでしょう。あくまで一般的な情報ですが、陰についてのもう少し詳しい伝説についてご披露しましょうか。I mean, we'll take anything at this point. お願いします。陰という名前は共和国の東方人街では非常に有名です。He tells us about some legends about Yin in more detail. Yin has the name Yin holds a strong influence in eastern quarter of Harvard. 仮面と国威で身を包み、素顔を見せない謎の教主。 Okay, we know that so far. 影のように現れ、影のように消え、狙った獲物は決して逃がさない。 Basically the same thing that we heard from Ian. そしてここが肝心ですが、 Oh. どうやら不老不死という話なのです。 Oh. He said basically the same things as Ian, but he added the part that Yin might be immortal. That's new. 不老不死。それはどういう。どうやらインは100年以上前から教師として活動を続けているそうです。Huh. It's our
clarifies that according to documents, Yin has operated has been operating as an assassin for at least a century. So that would suggest that Yin is at least 100 years old. 100年前といえばカルバード共和国が民主化された直後くらいのことですね。Apparently, his legend also began shortly after Convert's democratization. そしてその時の記録を調べると確かに院の名前が品質するそうです。動乱期の最中、要人を次々と葬った国威に身を包んだ謎の魔人としてね。Interesting. ますますもって高等無形な話ですね。やっぱりただの言い伝えで実在はしてないんじゃねえのか。いいえ、実在しますよ。Excuse me? Randy was skeptical. Got even more skeptical about Yin's existence after that, but Cao says that he's very real. 何？東方人街の裏側においては院はただの伝説ではありません。正体不明ではありますが、条件さえ合えばミラで雇える最高の資格にして暗殺者。Oh. He says that Yin's identity is not known, but for the right price, he can be employed. あらゆる暗器と武術を使いこなす神速の速さを秘めた闇の武術家。Master of all assassination techniques and a martial artist. そんな存在として認知されています。噂ではとある組織に重宝されよく仕事を任されているのだとか。Yes, a certain organization, huh? So also says that a certain organization highly values Yin and entrusts many jobs to him, according to rumors. What are you implying, Mr. Cao? その組織というのは。ああ、そうそう。その院ですが、噂では最近東方人街から姿を消してしまったそうですね。Tio is about to ask what Cao means by certain organization, but Cao changes topic to say that Yin has apparently vanished entirely from the eastern quarter. なんでもその組織から大きな仕事が入ったらしく。Because he took on
an important job for the said organization. とある自治州に向かったのだとか。Ah, okay. And apparently it involved traveling to a certain autonomous state we're all familiar with. I see what you're implying now. So Yin's real, Yin's in crossbow, and Yin has been hired by Heiyue. I see. Very, what's the word? Not clueless, what's the word? God damn it. I forgot the word. あんた。どうしました？その組織が何という名前なのか、私はまだ申し上げていませんよ。Ah, yeah, true. It can be anything else. It's definitely not Heiyue. その自治州がどこなのかもね。Also true. どうやらあなた方もルバーチェと同じようですね。たかが地方組織ごときと同じにしないでいただきたいと言いたいところですが、彼らは彼らでこの得意な町に抜け目なく適応しているだけはある。なかなかに手強く、私も手こずらせてもらっています。おいおい、ぶっちゃけましたね。あくまでビジネスの競争相手としての話ですよ。This guy is seems to be much more annoying to deal with than Garcia. クロスベルは自由な競争が法によって保障されている場所。何か問題でもありますか？一つ聞かせてください。そのルバージェとの競争の中にアルカンシェルは入っていますか？ほう。以前ルバーチェの会長はアルカンシェルに対して帝都工業を持ちかけたそうです。同じようなことをお考えになってらっしゃるとか。確かに共和国の方ではそういった動きもあるようですが、あいにく私どもの会社は芸能方面には関わっておりません。私としても不思議なのですよ。どうしてその脅迫状の最後にそんな名前が書かれていたのかがね。Huh. Sauden says that he didn't mention the state's name or the organization's name, so it's all up to interpretation. Then he says that Ravache has been annoying to deal with as a business competitor. Then Lloyd asks if Heiyue has had plans to performing in Harvard. Performing in Harvard to Archangel. But Sao says
know, more specifically, that Heiyue has no interest in the entertainment industry. And then he asks why the threat letter was specifically signed with the Yin's name. Which is a good question. なるほど。いろいろと参考になりました。どうもありがとうございました。ロイドさん？おい、いいのかよ。Yeah, we're done here. これ以上ここにいても得られるものはなさそうだ。Yeah. いろいろと忙しいみたいだし、そろそろ失礼させてもらおう。そうね。お気遣い感謝します。ああ、そう、ロイドさん。何でしょうか。そう怖い顔をしないでください。先ほども言ったように、私があなた方のファンというのは本当のことなんですから。今回の一件、なかなかに興味深い。一ファンとしてあなた方がどのように解決してくれるか楽しみにさせていただきますよ。Huh. Interesting. お疲れ様でした。 Yeah, no problem. また何かあればいつでもいらっしゃってくださいとの支社長からの伝言です。 Oh, that is a much nicer welcome than in Russia, regardless of whether Sao has different intentions. どうもご親切に。ルバーチェに続いてこちらもだったか。ま、あっちよりははるかに友好的だったが、逆に舐められてたのかもな。Also true, potentially. その可能性は否定できないかと。Ellie? エリ Ellie, you good? ひょっとして具合が悪いんですか？ううん、大丈夫よ。それよりもインという凄腕の資格がクロスベルに潜入している。その情報は確かみたいね。ああ、あの調子だと間違いないだろう。We leave the building. Ellie seems to be thinking about something. We also got confirmation that Yin is indeed in Crossbow. ただあの支社長がアルカンシェリやイリアさんを脅迫したとは思えないんだよな。Lloyd says that it doesn't seem like Sao is the one threatening Archangel. ああ、そんな感じはしたな。Yeah, it did not feel like he cares that much about as much about Archangel as he cares about handling Rivasha specifically. So there is no reason to target Archangel. もしそうだったら、そもそもインとの関係をほのめかしたりはしねえだろう。Also true. ということはインという暗殺者が雇い主であるヘイユエに関係なく勝手にやったことなのでしょうか。そうだとしたら正直手詰まりになりそうだ。さっきの話が本当ならあの支社長もインの素性を知ってるわけじゃないんだろう。となると本人を捕まえるしか聞き出す方法がないってわけか。そうね。もしそのインという資格がイリアさんを狙っているなら、これはもう
私たちの仕事ではないかもしれない。Seems like team comes to a consensus, is that the right word? That Yin's actions seem to be uninvolved with Heiyue. And Ellie says that if that is truly the case might be beyond our capabilities. どうやら相当な凄腕みたいだし、私たちで捕まえられる保証もない。だったら今回は警察本部に任せた方がいいんじゃないかしら。それはまた旧市街の時のように知らぬ顔をされるのでは。アルカンシェルやイリア・プラティエという存在はクロスベル氏にとって非常に重要よ。その身に危険が迫っているなら警察本部だって絶対に動くはず。それこそ警察の威信にかけてもね。Fair. その通りだ。That is a familiar voice. Hello, Dudley. あなたは確か捜査一課の一課のダドリーだ。Alex Dudley. Ellie suggests to leave this to the HQ with the reasoning that Archangel is very important to Croswell, so they won't be able to leave the issue alone. And then Dudley appears and confirms that. He also introduces himself properly. Alex Dudley. 来い。 He then orders us to come with him. こんな場所で悠長に話をするバカがどこにいる？いいからついてこい。わかりました。Boy, he's aggressive. おいおい、なんだってんだ。Really? That's not even that far. Who starts a conversation by calling you an idiot? Then we get to near his car, which is not really that far away from Heiyue's building, and he seems to be scolding us. Question mark? 何のつもりかは知らんがのこのこと乗り込んで。I mean, they are registered as a proper company. I don't know what's the issue with us just going there and asking questions. Like, if they do anything to us, that alone is going to cause issues to them. 挙句の果てにあんな場所で悠長に相談事をするとはな。I mean, すみません。確かに少々配慮が足りませんでした。まあいい。でとは？アルカンシェルがどうとか口走っていただろう。それとお前たちがヘイユエを訪れたことに何の関係があるか。And now he's interrogating us. Great.
洗いざらい話せと言っている。おいおい、いきなり何言ってんだ。唐突に現れた割にはずうずうしい要求ですね。ずうずうしいのはどちらだ。我々一家は一月以上前からヘイユエをマークしている。Yeah, and he says that First Division has been keeping tabs on Heiyue for over a month. いきなり何の断りもなく割って入ったのはお前たちだぞ。I mean, let's be honest, you could have just went in and asked. Like we did. We went in and asked. So that, like, do you not brain or something? Apparently that's why we're the ones at fault. そうなんですか。もしかして一家の方でも陰を。その名前を知っていたか。とにかく知っていることを包み隠さず話してもらおう。従わなかった場合、こちらの捜査妨害を行ったとしてセルゲイさんに厳重抗議する。He's basically blackmailing us by using Sergei as a tool. わかりました。ただしあくまで支援課で受けた話です。他言は無用にお願いしますよ。それは私が判断する。Fuck you! いいから話せ。これは命令だ。Seems like CPD is still not considering なるほどな。 the SSS as a proper division, given this damned attitude. 手がかりがないと思ったが、ようやく尻尾を出したというわけか。それは陰のことですよね。そうだ。ルバーチェに対抗するため、ヘイユエが切り札として雇ったという凄腕の刺客にして暗殺者。ある筋から情報を入手して以来、我々一家はヘイユエを監視してきた。Anonymous tip, huh? Seems like totally says that KUS seems to have tipped their hand now. Apparently, First Division received an anonymous tip regarding Heiyue, which is why they were keeping tabs on them. だが、まさかお前たちのような子犬どもに首を突っ込まれる隙を作るとはな。Yeah, say thank you. Get on your knees and say thank you. Thank you, SSS, for giving us the lead that we needed. Given how rude you have been, that is the least you could do, Dudley. Anyway. 言ってくれるじゃねえか。ですが、どうしてヘイユエだけ監視を？ルバーチェの方は放置しているようですが。何を言っている。ルバーチェについても大体の動きは把握しているぞ。旧市街の一件や軍用犬の使用。And you did not do anything? You're just making the First Division look not incompetent, but rather
You're making the first division look like they are ignoring Rivashev just because they know how they operate, regardless of the consequences of the actions. Asks why Rivashev has been ignored. Then, but Dudley basically says that since they know how Rivashev operates, they have been ignoring them. お前たちが関わった一連の事件もある程度のことは事前に掴んでいた。They know about the Rivashev, about the cases we dealt with that involve Rivashev. But they know, but they have not done anything to solve or help. If you have enough time to keep track of us while we are solving your problems, God damn it. だったらどうして？あの程度で動いていてはキリがないというだけだ。I just said what that did. I just said the exact thing. They were basically, they were aware that it was happening, but they ignored it. Dudley confirms it by saying that if First Division got involved in every little thing Rivashev does, there would be no end to it. I can see why people do not have trust in the CPD. 殺人が起こったわけでもなし、ただの小さないざこざに過ぎん。Excuse me? Excuse me? If we did not prevent the downtown district shenanigans, we would end up with Testaments and Vipers going to war between each other and basically destroying whatever is left of the downtown district. Currently it's in balance and it's relatively peaceful. And then after that, Rivashev would be absorbing the remnants and get a power-up. If you say that's not serious, then you're just overlooking what would actually be happening. And that's ignoring the fact that both members of Testaments and Vipers, the ones that got injured, were injured pretty seriously. And then there's the situation with the Warhounds, which would have ended up with Rivashev getting a monopoly of sorts on the Septium shenanigans regarding mines. If you say those were simply petty crimes, bruh, what the hell do you consider a non-petty crime then? どうして他の重要案件を後回しにして限りある人員を割かなくてはならん。Define a more important case then. そうは言っても。我々捜査一課はお前たちのようなボンクラとは違う。Of course. Of course. He really just said that none of the incidents we solved with Rivashev were serious, and he basically said
said that first division is so superior that that この正義が守りきれない町で一定以上の秩序を保ち続けること。 A certain degree of order, huh? That just basically you're basically saying that you're unable to keep a proper degree of order. So you're doing just the bare minimum. God damn it. Which was that SS's tasks are basically nothing compared to whatever grandiose tasks the first division is doing. 殺人などの重犯罪を抑止し、犯罪組織や外国の諜報機関から可能な限り人と社会を守ること。 We're expected to suppress major crimes and protect the public from criminal organizations. Criminal organizations such as Heiyue and Revasha, and specifically in the case of warhounds being used by Revasha to threaten mines. Isn't that supposed to be the public that you're supposed to protect? What? Are you so caught up in your superiority complex that you lost the plot? その苦労がお前たちにわかるのか？やはりそうなんですね。クロスベルの平和と繁栄は薄皮一枚の上に成り立っている。市民の大半はその事実に気づいていないがな。ルバーチが帝国派議員と結びついている話は有名だが、あのヘイユエにしたところで共和国派議員と関係を深めている。その時点で直接手を出すのはどちらも不可能になってしまっている。I mean, oddly enough, wouldn't that end up balancing the city to some level? Because currently, Dudley says that if it progresses any further, Heiyue will be untouchable, but okay, if Heiyue is currently touchable, that just means that Revasha is apparently untouchable, and if that's the case, you're basically preventing a balancing party from balancing the relationship of Crossbow, Revasha, and Revasha. それだけではない。スパイを取り締まれる法律がないから、外国の諜報員なども入りたい放題だ。そんな。信じられません。なんつうか末期状態かもしれねえな。だがそんな絶望的な状況でも我々はやれることをやるだけだ。すべての案件の危険度を査定し、たとえ根本的に解決できなくても抑止できるように働きかける。Okay, the way that you explain the things, the way you operate now makes more sense. It makes more sense. I see some respect getting back to the first division, but I'm still not convinced that you are so much superior. 院の問題もその一環に過ぎん。You really think that handling a legendary assassin is going to be that simple? アルカンシェルの一件についてはこちらの目が行き届いていなかった。情報提供に感謝する。あとは一家が引き継ぐから、お前たちは通常業務に戻るがいい。Ilya is not going to be satisfied with that. Bruh.
yeah, apparently, according to Dudley, First Division is barely able to keep Crossbow together in terms of crime. Ellie says she had a feeling that Crossbow's piece is hanging on by a thread. クロスベルの平和と繁栄は薄皮一枚の上に成り立っている。Seems like First Division's current task is to prevent Heiyue from spreading its roots in Crossbow, which is questionable because that could potentially balance out whatever Ravasha is doing, though it would potentially lessen Crossbow's own influence on things? Question mark. Dudley also mentions that the laws against espionage are lax, which means that agents from foreign countries can enter and leave as they please. Fair. And he says that in a desperate situation like this, First Division is doing whatever they can to keep any any amount of peace left. And then he basically yoinks the case from the Archangel case from us. おいおい、なんでそうなる？どうやら状況を判断する限り、因が実在するのは確かだろう。Yeah, and ヘイユへの動向にも気を配りつつ、姿なき謎の暗殺者の手からイリア・プラティエを守りきる。You couldn't even figure out that Yin is targeting Ilya. How the hell do you plan to observe Heiyue and also protect Ilya? One moment I think that the First Division has some brains, and the other moment I lose all hope in them. Bruh. そんな真似がお前たちにできるのか? I mean, that's why you split tasks. We handle the assassin, you handle Heiyue. Don't act all smug like you are going to handle both tasks at once. Lloyd. 人ではなければ難しいかもしれませんね。That's why you split tasks. Split the amount of effort you would need to do. God. Sweet Adis, why? Why do you not have brains? Split the tasks. Split responsibilities. It will be much more efficient.
アルカンシェルへの連絡だけはせめてお前たちに任せてやる。脅迫事件の対策が捜査一課に引き継がれること、きちんと説明しておけよ。Oh, Ilya is going to be very mad about this. God damn it. くそ、言うだけ言ってとっとと行きやがったな。Yeah, pretty much what Randy said. しかも専用車でというのがさらにムカつく感じです。I agree with Tio as well. Ellie? でも彼の言うことも納得できないわけじゃない。Lloyd? 実際こちらで処理できる範疇を超えてきている気がする。Has it? I mean, technically, we are apparently dealing with a legendary assassin, but if we split the tasks, like handling Heiyue surveillance and leaving the Heiyue's surveillance to the First Division, because they clearly have more personnel available, leaving that to them, and we handle the Yin shenanigans, then it's a pretty valid split. But Lloyd, you really just listen to him just mouthing off and you already give up? Really? Just split the tasks. The fact that you're leaving the First Division with multiple tasks at once to work with is if the First Division is already so great, apparently they are so good, but they are also spreading themselves thin across Crossbell already, then it's like you give them multiple tasks with this, or more specifically they took everything for themselves, and now they are going to spread themselves even thinner. And I'd say that would leave even more holes in Crossbell's order than we currently have, but well, sure. And then he drives off in a personal vehicle. Lloyd, see what Dudley said seems to have gotten to Lloyd, since he seems to agree with Dudley and wants to give up on the case. It says that the scope of the case has gone beyond SSS's capabilities. D 社とイリアさんには事情を説明して謝るしかないな。Lloyd, really? それしかねえか。仕方ありませんね。ちょっと待って。Oh, this time Ellie does not agree. This time Ellie voices her thoughts. ロイド、あなたがそんなことを言うの？ Yeah, I agree with Ellie on this. Like, Ellie says that Lloyd's the last person she expected these kinds of wars to hear these kinds of words from, which is accurate. I was not expecting
Lloyd to give up so easily. 壁を乗り越えるって Yeah. みんなでなら乗り越えられるって言ってくれたじゃない。なのにどうして。エリー、Lloyd seems to be unable to deal with Ellie's sudden outburst. おいおい、どうしたんだ。 It's not where is this coming from? Like this is a pretty valid outburst. Lloyd's the one who has been saying things about barriers, overcoming barriers, and then going all headfirst into Rivash's and now Heiyue's office, and now he gives up? What kind of nonsense is this? お嬢だってさっきは警察本部に任せるべきだって言ってただろうが。 Yes, but fair. そうよね。 Aw. エリーさん。 Aw, Ellie. 俺だって悔しいし、なんとかしたいと思ってるさ。エリーがそう言うなら、なんとか別の手を考えて。いいの。ごめんなさい。ちょっと疲れているみたい。Oh. Ellie seems to be in slight distress. Ellie. ま、今日はいろいろと厄介な連中とばかり顔を合わせたからな。アルカンシェルに行ってイリアさんたちに報告したら戻って一休みしようぜ。そうですね。そうだな、エリー。それでいいかい？ええ。みんなありがとう。それじゃあアルカンシェルに行きましょう。Randy then mentioned that Ellie herself said that we should leave it to the HQ, which is true. She did say that. But at the same time, she probably was not expecting Lloyd to give up that easily either. She was just being reasonable. I'm both argumenting against her and for her. That is big confusion. She remembers that then, and seems to be seems like frustration about the case has got to the entire team. Guess we're going to Archangel to report the situation to Ilya, and then taking a break at the base, at the SSS base. Well, quick break and then we're gonna, let's see,
what would be a good area to check this out? I guess this would be a good area. Okay, we don't seem to have any implicit dialogue changes. And quick break. Quick break, then I'll check the other areas quickly after I get back, and if there's nothing to check, we're gonna progress with Archangel and base shenanigans.
Okay, back. That was a bit longer than a short break, but well, it is what it is. Anyway, let's quickly check people. Doesn't seem like there's anything new here. I guess there's nothing to go through here specifically. Well, guess we're going to our control then. Went to a entertainment district in front of Arc on Chill. Two people come out of Arc on Chill. Ellie seems to react. Oh. Ellie お嬢さん They seem to know Ellie. Seems like the old man is her grandfather, and the other guy is named Ernest. エリーさんのおじいさん。なかなか会えないが元気でやっているようだね。Man looks very wise. 仕事の方は頑張っているのかな？はい、まだまだ新人なので至らないところもありますが、マクダール家の名に恥じぬよう精一杯頑張らせてもらっています。Grandpa asks her how work's going. Ellie says that there are difficulties, but since we're new, but she says that she intends to not bring any shame to the McDowell name. 前にも言ったが、家のことは気にすることはない。
そちらの諸君は同僚の方々かな？はい。はじめまして。クロスベル警察特務支援課ロイド・バニングスと言います。Grandpa says to not worry. The family stuff. Then SSS introduce the rest. Then the rest of the team introduces themselves. ティオ・プラトーです。どうも、ランディ・オルランドっす。私の名前はヘンリー・マクダエルという。Grandpa also introduces himself. Henry McDowell. どうやら孫娘がいろいろと世話になっているようだね。No problem, no problem. She's very smart. いえ、そんな世話になっているのはむしろこちらの方で。Yeah. まあ、確かにお嬢には報告書とかの書類作りでもだいぶ助けられちまってるよな。Lloyd seems to be thinking about something. 少しはランディさんも手伝うべきかと思いますが。充実した職場で何よりだ。しかしお嬢さん、たまにはご実家の方にもお顔を出された方が。すみません。せっかく自立したのに頼るのもどうかと思いまして。ですが、Ernest seems to be oddly worried about Ellie. It reminds me of Julia and Chloe. いいんだ、アーネスト君。それだけエリーの決意も固いということだろう。お前が選んだ道、納得のいくまでやってみなさい。公私混同はできないが、できるだけ協力させてもらうよ。はい、ありがとうございます。それでは行こうか、アーネスト君。次は商工会との会合だったな。Like Grandpa has a meeting with Business Owners Association. Important, Grandpa. I mean, I wonder if this is related to the fact that the mayor's last name is also McDowell. はい、5時からになります。Lloyd is still thinking. It has to be the mayor. The name matches. The importance matches. Everything would make sense in that case. すんげえ車だな、おい。Randy, language. やっぱりお嬢の実家ってものすごい金持ちなのか？Lloyd seems to have processed something. Then he and Ernest leave and drive off in a very fancy car. ロイドさん？ Lloyd then seems to figure something out as he shouts. ヘンリー・マクダエル。 Yeah. このクロスベル市の Oh. 市長さんの名前じゃないか。Confirmation. We get confirmation that Ellie's grandpa is the mayor of Crossbow. Fancy. 何？本当ですか？
確かにデータベースでもそう記録されていたような。The fact that no one figured that out when Ellie actually introduced herself is beyond me. 今まで気づかれなかったのが不思議なくらいだと思うけど。Yeah, that's my question. いや、最初に名字を聞いたときに引っかかってはいたんだけど。Bruh. You're supposed to be the detective. How the hell, what the hell do you mean you couldn't figure it out? なんだかいろいろあったからすっかり流してたっていうか。いや、でも確かに面目ないな。Yeah. まあ別に気にすることないわ。祖父が何者であろうと私には関係のないことだから。それより早くイリアさんたちに報告しましょう。面目ないけれどきちんと引き継ぎのことを伝えないと。ああ、そうだな。ところでそのお嬢のじい様がなんでアルカンシェルに来てたんだ？ That is a good question. そうね、今回の新作は市の創立記念祭と合わせて公開されるそうだから、その関係の打ち合わせにいらっしゃったのかもしれないわね。Interesting. Seems like Ellie's surprise is that the team did not figure it out quicker. Seems like the mayor grandpa was here for a business meeting, according to Ellie. Actually, can I go? Archon show. Seems like Ilias practicing. Oh, both of them are practicing. That's some acrobatics. That wasn't in the game. Now that was in the game. And it's just not just Ilya. Risha is also practicing. 皆さん。最高っすよ。Randy. すごかった。じんとしました。このまま詰めていけばなかなかのシーンにはなりそうよね。リーシャ、月の姫のターンだけどほんの少しためを作りましょう。太陽の姫もそれを受けて今日疲れる演技を入れるから。はい。すごいですね。一つの舞台を作り上げる。それだけのためにここまで。ま、せっかくよくできるんならとことんやるのが筋ってもんでしょ。それよりもどうしたの？なんか進展でもあった？はい。少々残念な報告もしなくてはいけませんが。いいわ。劇団長も呼んでくるからここで話を聞かせてちょうだい。イン？まさかそんな危険なやつが。そんな、本当にそんな人がこの町に？へえ、面白いじゃない。東方人外に伝説と歌われた
影のごとき不死の暗殺者か。Ilya, please. You're being apparently targeted, and your reaction is that this is amazing? We fill in Ilya, Risha, and Avan on the situation. Ilya seems to be completely unbothered by Yin's actuality, by Yin's existence. いいわね。舞台向きのキャラだわ。Speaking of, he wants to add Yin to the production. Bruh. そうだ。第3幕の白装束のイメージに使えるんじゃないかしら。Bruh. Really? イリア君。そんなのんきなことを言ってる場合じゃないですよ。ヘイユエという勢力がインという犯罪者を雇っているのは確かなようです。そのインがどうしてイリアさんに脅迫状を送ったのか、そこまでは分かりませんでしたが、どうもただのいたずらであるという可能性は低くなってきたみたいです。その公演を中止するというのはありえないわね。たとえ劇場の爆破予告があったとしても、私たちは舞台から降りたりしない。Seems like Ilya is not willing to. God. I keep forgetting words. It's not willing to compromise on the production. She won't walk off the stage even if there's a bomb. そうでしょ、劇団長。まあ、そうだね。Avan agrees. イリア君ほどではないにせよ。私たちは多かれ少なかれ舞台という魔物に見入られた人種だ。おそらくただの一人としてうちのアーティストたちが出場を辞退することはないだろう。その私も新米ですけど同感です。やれやれ、素晴らしきは舞台の亡者たちか。となると他の部署に警備などを引き継ぐ形になっても構わないと。まあ正直鬱陶しいけど背に腹は変えられないわね。捜査一課だっけ？どういう人なの？その見るからに有能そうというかエリートといった感じで、実際相当優秀だとは思います。捜査一課というのは警察でも名実ともにエリート集団ですから、あくまで目立たない形で完璧に警備するのではないかと。うげ勘弁してほしいわね。でもまあお客さんもいることだし安全には配慮するしかないか。まあ我慢してくれたまえ。どうせ君のことだ。舞台に集中し始めたら他のことは一切どうでもよくなるんだろう。失礼ね。客には気を配ってるわよ。舞台は観客とも響き合うことで初めて真の意味で完成する。劇団長がいつも言ってることじゃない。君の場合はとてもそう思えないんだがね。響き合うというより無理やり自分のリズムに引きずり込むというか。Bruh. なんていうかつくづく本当に舞台バカなんですね。それじゃあロイドさんたちはこれで捜査の方は。ああ、申し訳ないけど、まああとは一家が引き継ぐし心配することはないと思うよ。そうですか。まあ弟くんに担当してもらえないのはちょっと残念だけど、いろいろと調べてくれて感謝するわ。Risha and Ilya both seem disappointed that SSS is not
gonna be part of the investigation anymore? お礼にチケット全員分送るから暇な時にでも見に来てちょうだい。そうだね。記念祭中の分は無理だが、来月分のチケットでよければプレゼントさせてもらうよ。 Randy's gonna be very happy. マジっすか。 Yep, Randy is very happy. いやー、再来月分になるって諦めかけてたんだけどな。Ilya's planning to send us tickets as a gift for the for as much as we did for next month. Randy is very happy. 太っ腹です。エリ Ellie does not seem to be satisfied with that. Or at least, すみません。なんだか迷惑ばかりおかけしてしまったみたいで。いや、気にしないでよ。もともと警察の仕事なんてのは地道な無駄骨の繰り返しだしね。防犯とかそんな感じですよね。Outside, Risha seems to be seeing us off. そうそう、リーシャちゃん。俺たちのことは気にしないで、プレ公演頑張ってくれよな。はい、ありがとうございます。プレ公演？なんだ、知らないのか。アルカンシェルは毎回新作の本公演の前に一度だけお披露目の舞台をやるんだよな。He mentions a preview performance that Lloyd seems to not know about. Apparently it's a sneak peek of the actual event before it's available to the public. はい、私も今回が初めてですけど、国内外の関係者やマスコミの方々が招待されるんだそうです。She says that apparently a lot of people from the industry, media, and 公演を後押ししてくださっている偉い方々も見に来るらしくて。and also important people will be attending as well. そうなのか。ひょっとしてマクダエル市長も招待を？あ、はい。主賓としてお迎えするそうです。Ellie asks if Grandpa Mayor was invited to, and Risha confirms that he's the guest of honor. 記念祭と合わせて今回の公演を後押ししてくださっているらしくて。はあ。今日もお忙しいところにわざわざ陣中見舞いに来てくださいました。そうですか。リーシャさん、プレ公演頑張ってください。リーシャさんなら初めてでもきっと大丈夫だと思いますから。そうだな。練習を見る限り何の心配もいらなさそうだったし。おお、絶対にいい舞台になるって。すごく楽しみです。Team encourages Risha that she's gonna do well. ありがとうございます。とっても心強いです。それでは私、稽古に戻りますね。Good luck. 皆さん、ありがとうございました。失礼します。はあ、今日はもう帰るか。だな。なんだか気が抜けてしまいました。そうね。
How do we just... Oh. Okay, we do have a time change, but... The goal is back at the office, so I probably cannot enter the thing to check if there are any requests, but let's see if we can we go outside of Crossbow? Let's see. Okay, so we cannot, but we can check places out here. Okay, so we're probably forced to go to take the straightest route possible. Oh! Back alley, Imelda's. Found Ren. Hi, Ren. I mean, Lloyd, if you had any idea who she is, you would not be remotely worried about her being here. You would be worried about the Rivasha people and anyone else who would try to do anything. Sure, let's go with that. She wants to meet Zaid at some point.
She also seems to be aware about Ravash shenanigans back on the wolf case. Well, getting to see Ren really brightened up my mood. After Dudley shenanigans at the very least. Bruh. This man doesn't know what he's selling, but he's selling it. I can respect that. If you have no idea what you're selling, but you're still able to sell it, that's a sign of being able to sell things well. Poor mediator. Central square linked sept. Celtio is getting scolded by Nono for trying to hit on Flotte? On Flotte, probably. In
instead of doing his job in the kitchen. Yeah, it's probably her. According to Brown, Nono would probably be the leading one in a relationship. Okay, can we? I guess we can't. Did we check everything? I think we did. Ah, right. About to return to SSS building. あの人は。ああ、よかった。We see Ernest in front of it. 本当にこの場所でいいのか迷っていたんだよ。アーネストさん、ひょっとして私を訪ねて来られたんですか？ああ、事務所の用事のついでに訪ねさせてもらったよ。エリー、どうしたんだい？元気がないようだが。先ほどアルカンシェルを訪ねていたようだが、何か警察の仕事に問題でも？いえ、大したことじゃないんです。その劇団の関係者から相談を受けていたんですけど、その報告に伺っただけなんです。本当はここに来ようかどうか迷ったんだが、やはり来て正解だったようだな。担当直入に言おう、エリー。警察を辞めて戻ってこないか。What? He wants Ellie to quit SSS and return home. That's awfully rude to say in front of the rest of the team. おいおい、なんだこの唐突な展開は。恋愛絡みではなさそうですけど。君にも考えがあって警察に入ったのは知っている。だがそんな疲れた顔して子供のように迷った目をして。 I mean, that's not for you to decide, especially after Grandpa gave his blessing. Like, where is it? Where is it? Like, it's fine, Ernest. Ellie wishes to stand by her decision. Continue down the path you've chosen until you're satisfied. Like, this is the polar opposite of what is... Ernest seems to be opposed to Ellie being part of the police force. And he seems to ignore the fact that Grandpa Mayor actually gave his blessing to Ellie to continue on what she's chosen to do. Which apparently is to join CPD. 本当にそれは
君が歩むべき道なのかい？それは Yeah, that's 今の政治状況に絶望を覚えているのもわかる。おそらく警察入りを死亡したのもそのことが関係しているんだろう。だがエリ、少しは市長の苦労と気持ちを分かってほしいんだ。 not what. No. No. We literally saw how the mayor was fine with this. He was fine with Ellie joining the force. He was giving all of his support that he could give without actually being politically involved in it, for obvious reasons. This guy is trying to guilt trip Ellie into quitting. What the hell? 来月に記念祭を控え、市長は今多忙を極めている。記念祭の後は予算をめぐって帝国派と共和国派双方とやり合わなくてはならない。 Yeah, and why are you not helping with it? そして半年後には市長選。市長は引退されるおつもりだが、工事を託せそうな候補者もおらず、迷っておられるようだ。Oh, he's truly guilt tripping. 君がそばにいてくれたら、どれほど市長も心強いことか。Ah, this. すまない。差し出がましいこと言って。 No shit. だが、どうしても見過ごすわけにはいかなかった。Handle it yourself. 市長を尊敬する者として、昔から君を見てきた者として。That's not how that works. もちろん、君の道は君が決めるものではあるが。Oh yeah, you say that right after all that spiel. Oh, of course. 本当にそれが正しいのか、今一度考えてみてほしい。I do not like this guy. 少し考えさせてください。みんなごめんなさい。少し疲れたからちょっと自室で休ませて。 Ellie actually ends up going into the building first. She seems to need to think about things. ああ。 And why are you not leaving yet? 君たち、いきなりすまなかったね。いえ、いろいろと事情が終わりのようですし。まあ、あんまりお嬢のこといじめないでやってくれよな。ですね。私たちからエリーさんを奪おうとしているみたいですし。Yeah. 別にそんなつもりはなかったんだが、ただ君たちは彼女がもともと政治家志望なのは知っているかい？おいおい、そうなのかよ。確かに政治や経済のことにとても詳しいみたいでしたが。ああ、市長の後継者としていずれ政治の道を志すべくいろいろと勉強してきたんだ。そのために各国に留学して深い教養と国際的な政治感覚を養っていたはずだったが、去年帰国したと思ったらいきなり警察入りを志望してね。そうだったんですか。知りませんでした。まあ、なんでこんなセレブなお嬢様が警察にとは思ったけどな。できれば彼女が結論を出すまで君たちもそっと見守ってほしい。このまま続けたとしても、あんな風に迷いを抱えたままではとてもやっていけないだろうからね。もうこんな時間か。お騒がせをしてしまった。私はこれで失礼させてもらうよ。はい。I do not like this guy. At the very least, he seems like he has some kind of his own agenda. Because what he said to Ellie here directly contradicts what Grandpa Mayor Henry McDowell said himself earlier. So it's like this guy wants Ellie out of the force for
some kind of his own reason. That's what I get out of that. ああ、濃いイベントがてんこ盛りだったもんな。なんつうか精神的に疲れたぜ。そうだな。課長に報告をしたら俺たちも早めに上がろう。なるほど。ま、事情は大体わかったぜ。Then he explains that prior to joining the force, Ellie used to want to become a politician, but last year after she returned, she was dead set on joining the CBD. Then, after asking us to watch over her choice, he leaves. He suddenly seems much more suspicious. I'm not sure if suspicious is the word, but the fact that he is directly suspicious question mark, since he is he suspicious? I guess it is kind of similar to the Yulia and Chloe situation, but this seems much more, what's the word? He seems oddly possessive, if you, for lack of a better word. Suspicious now, especially since his statements seem to directly contradict what Grandpa Mayer said to Ellie himself. Plus, he oddly seems possessive towards Ellie. Oddly. Report to Sergei without Ellie. それでこのまま泣き寝入りすんのか？泣き寝入りって。Yes, we do have a choice. Sergei asks if we are going to give up. 一家が出張ってきたのに、俺たちの立場で食い下がれるものなんですか？ Why are you, Lloyd? You're still kind of stuck in the police brain. ま、無理だろうな。大方あの狐あたりがしゃしゃり出てきて厳重注意だろう。ですよね。なら一家の手伝いを申し出るのはどうでしょうか。いや、あのメガネスーツ野郎の態度を見る限り難しいんじゃねえか。He would be basically like, we're so much superiors that so that we don't need your help or something. ああ、多分な。警察の縄張り意識ってのは結構厄介なもんだ。特に一家はエリートだから、お前らみたいなガキの手伝いなんざ断固拒否してくるだろうぜ。ただし黙ってやる分には話が別だ。ね。この特務支援課はある意味規格外の部署だ。Says that
SS is the most unconventional part of the force. We can work incognito. 本部からはぶられてはいるが、それは逆にある程度の裁量が任されているとも解釈できる。Yeah, like we are not limited to just police shenanigans. We are like partially. We have some breezer advantages to us as well. それこそ黙ってやる分には他の部署の縄張りを踏み越えられるくらいにはな。Yeah. おいおい、そんなこと言っていいのかよ。Yes. とんだ不良上司ですね。I mean, I'll take it. 言っただろう。俺は基本的には手を重ねえが、尻拭いだけはしてやるってな。腹をくくって動くのはお前らだ。まあ、そうは言っても、その調子じゃ無理だろうがな。何せ仲間内に迷ってる奴がいるくらいだ。チーム一丸となって腹をくくれる状態じゃねえだろう。それはまあ、お嬢があの調子だとどうにも調子が出ねえよな。なんかこうピリッと引き締まらねえっていうか。確かに今日一日そんな感じはしていました。エリーさん、大丈夫なんでしょうか。Is that it? Zain's just taking a nap. Erika. He adds that he did say that we have the ability to do what we want to a degree, and he's gonna cover for us. But while we are missing a member, we probably can't do much referring to Ellie. Later that evening, Lloyd's room. この2ヶ月結構親密になれたと思ってたけど、肝心なことは何も分かってなかったんだよな。Seems to be thinking about Ellie's situation. マクダエル市長の孫娘で政治家志望か。確かエリーは警察学校には行ってなかったんだよな。どういう経緯で警察に？ありていに言うと社会勉強ね。ちなみに入る時の試験は筆記と射撃だったんだけど、どちらも満点だったから断りきれなかったみたいね。なんか聞けば聞くほど俺の場合とは違うような。あら、あなただって新人で捜査官資格を取ったのは珍しいんじゃないかしら。やっぱり事情があるんでしょ。それはここから先は正式な同僚になってからの方が良さそうね。よし、少しエリーと話してみよう。何を悩んでいるのか力になれるかもしれないし。Seems like we're going to chat with Ellie. それにあの時の続きをそろそろ話してもいいよな。Hi, Randy.
Poor Sergei. Hi, Zaid. Hi, Tio.よし。エリー、ちょっといいかな。返事がない。寝てるのか？いや、それにしては気配がないな。すまない。開けるぞ。She's not there? いない。どこに行ったんだ？ちょっと探してみるか。She's probably upstairs. Yep. Team's worried about her. But only Lloyd seems to be willing to actually ask her about what she's worried about. Not in her room. She's in the on the rooftop. ロイド？ああ、どうしてわかったんだ？なんとなくかな。なんとなくだけど、あなたが来るんじゃないかってぼんやりと思っていた。Seems like she was loosely aware that Lloyd's probably going to come up. そっか。綺麗だな。あっちに見えるのは IBC ビルか。多分大陸全土を見回してもこの街ほど夜景が綺麗なところはないんじゃないかしら。I mean, I suppose that depends on the perspective. だけど街の明かりが増えれば増えるだけ星の光は見えなくなる。エイドスの慈愛の証たる清らかな星の光は。エリー、昼間のこと覚えているでしょ？ルバーチェ、ヘイユエ、そしてダドリー捜査官が言ったこと。てめえらが何をしようがこのクロスベルの現実は変わらねえ。まして俺たちをどうこうすることなど不可能ってことをな。Ellie says that she was thinking about all of the events of today. Ravash, Heiyue, and Dudley. あくまでビジネスの競争相手としての話ですよ。クロスベルは自由な競争が法によって保障されている場所。何か問題でもありますか？この正義が守りきれない街で一定以上の秩序を保ち続けること、殺人などの重犯罪を抑止し、犯罪組織や外国の情報機関から可能な限り人と社会を守ること、その苦労がお前たちに分かるのか？あれがこの街の闇、クロスベルという自治州の真実よ。帝国と共和国の狭間で生かされ、誇りも持てず嘘と欺瞞にまみれ、諸外国から集まる富によってかりそめの繁栄と
凶楽に溺れる。誰もがそれを仕方のないことと諦め、日々の忙しさに追い立てられる。私たちはそんな街で生きている。そうか、エリーは諦めたくないんだな。父と母がいたの。こういう言い方すると亡くなっているみたいだけど。She says that due to circumstances, Crossbow is basically being held captive by Empire and covered, and the only reason Crossbow is enjoying its prosperity is because they allow it. Lloyd asks. No, Lloyd says that she's not willing to surrender to those circumstances. Is she? Ellie then starts talking about her parents. 二人とも今も元気よ。Parent. They are alive, but they are alive. もっとも離婚してそれぞれ帝国と共和国で暮らしているけど。Oh, that's just painful. Ellie's situation is basically the embodiment of what's happening to Crossbow. Oh, that's just painful. They divorced when she was little, and her mother lives in the Empire and her father lives in the Republic.そうなのか。父はもともと共和国の人だったの。この町に来て母と出会い、マクダエル家に入ることで政治家としての道を志した。そして議員になってすぐにこの町の歪んだ現実に気づいた。正義感の強い人だったから何とかしたいと思ったんでしょうね。何年もかけて粘り強くさまざまな改革案を打ち出していった。すごいな。結局父の改革案は潰された。帝国派、共和国派、どちらからも排斥される形で。Father was born in Republic. He later moved to Crossbow, where he met Ellie's mother. Then became a politician and after joining the Diet, he became aware of Crossbow's situation and tried to fix it with reform bills, but none of them were ever passed. 信じていた同志に裏切られ、友人を亡くし、性的にあざけられ。祖父もクロスベル市長という中立的立場から父を助けられず、
父はクロスベルそのものに絶望してしまった。そして議員を辞め妻子と別れてカルバードに帰る道を選択した。Everyone seemed to abandon him, and he ended up giving up and leaving for Harvard. 母は父を引き止められず、かといって幼い私を連れて父についていくこともできず、そして離婚が成立して父はいなくなってしまった。母は父を恨んだみたいだけど、やっぱり愛していたんでしょうね。父のいないクロスベルに住むのが辛くなってしまったみたいで、そして私は祖父に引き取られることになった。Her mother was unable to bear living in Crossville after the divorce, and she moved to relatives in Urbonia. 私が政治の道を志そうと思ったのはその時からよ。別に父の仇を取ろうとかそういうつもりじゃなかった。ただ納得いかなかったの。あんなにも幸せだった家族がなんで壊れてしまったんだろうって。Poor Ellie. 祖父の助けもあって私は各地で留学をしながら政治、経済などを学んでいった。でも勉強すればするほどクロスベルの置かれている状況は困難なものであることに気づいたの。結局は帝国と共和国、この二大国の持っている重力にあらゆる正義と利害は絡め取られ、歪みを余儀なくされてしまう。私は壁にぶつかった。Barriers again. 壁か。ええ、父もそうだったけど祖父も感じているであろう壁。ねえロイド、クロスベル自治州の政府代表って誰だか知ってる？If the Diet has members that are part of either faction, then I feel like it cannot be the Diet. Plus, she's talking about representation. It's probably one person. The mayor? それはマクダイル市長じゃないのか？正確にはクロスベル市の市長と自治州議会の議長の2人よ。Two people. Okay. つまり今だとおじいさまと帝国派のハルトマン議長という人がクロスベル政府の共同代表なの。Oh, so it's not entirely neutral. Is that what she's trying to say? Like, Grandpa Mayor is clearly neutral, but Hartman isn't, which is... And because Hartman is the speaker, that's why we have Rivashe basically being invincible. これは自治州法に定められているわ。そうか。不勉強だったな。Ellie says that according to Ellie, Crossbell's government is represented by both the mayor and the speaker of the Diet, which ends up with Grandpa Mayor and Speaker Hartman of Imperial faction leading the government at the moment. That explains why Rivasha has
can basically do things uninhibited. でもどうしてそんなややこしい体制になってるんだ？決まっているわ。同格の代表が2人いたら政治改革が起こりにくいからよ。そんな、いやでも確かにそうなるのか。ええ、トップが2人いた場合、どちらかが改革を起こそうとしてももう片方が必ず足を引っ張る。これはもう政治力学としてそうなるのが歴史の必然なのよね。70年前、帝国共和国双方の承認を受けて創設されたクロスベル自治州。その時自治州法を定めたのは両国の法律家だったそうだけど。Seems like this kind of dual system is part of Crossbow's origins, and it allows for higher level of control and interference in the governmental affairs. Apparently 70 years ago, Crossbow's founders were imperial and republican lawyers. Lawyers? Bruh. 今にして思うとまさに呪いね。私は途方に暮れてしまった。政治の世界にそのまま入ればその呪いに必ず蝕まれてしまう。だから父とも祖父とも違う別の切り口が欲しかった。それが警察だったのか。ええ、政治とは別の視点でさまざまな歪みが観察できる場所。そこでの経験はいずれ政治の世界に入った時の武器になると思った。父が失敗し祖父が成し得なかったクロスベルの改革、それを実現する手がかりになるんじゃないかと思ったの。そうか。でもやっぱりそれはただの逃げだったのかもしれない。今日あった出来事はどれも予想の範囲内だったけど、想像以上に重たく冷たかった。それを突きつけられてまたしても途方に暮れてしまった。結局私は自分一人では何も成し得ないのかもしれない。But you're not alone. We are here. 父と母に見捨てられた幼い少女のままなのかもしれない。それでいいじゃないか。エリーはさ、完璧すぎるんだよ。すべて自分が一度も失敗しないでやり遂げる必要がある。そんな風に思ってるんじゃないか。そんなことは確かに今日はいろいろとへこまされることが多かった。でもそんなのは働いてれば当たり前のことなんだ。I mean, true. We are by nature the underdogs, by the nature of SSS. Lee thought joining CPD would help her with politics later on, but after today she seemed very dejected. Lloyd comforted her by saying that she tries too hard to be perfect and to shoulder everything. No shit, we're a team here. We're a team here. Plus SSS is the literal underdog of the entire thing of CPD, so this is to be expected.
No need to get dejected over something that is going to be overcome. そして今日乗り越えられなかった壁は明日には乗り越えられるかもしれない。 How many times are we gonna talk about barriers? 壁。この場合の壁ってのは脅迫状の事件のことだ。一家が出張って俺たちの手を離れかけているこの事件、できれば一家とは別に独自に動いて追ってみたい。Lloyd talks more about barriers. How many barriers are we gonna hear about at this point? Suggest to investigate independently. でもこれ以上私たちができることなんて。 I mean, we'll figure it out. There has to be something. 一家は一家で大したものかもしれないけど、それでも警察の論理でしか動いていないのは確かだと思う。ひょっとしたら別の切り口で事件が終えるんじゃないか、そんな気がしてきたんだ。ロイド。そう、さっきエリーが言った話に似ているだろ。これでもし俺たちが大金星を上げることができれば、エリーが目指そうとしていることだって決して不可能じゃないんじゃないか。もちろん今回の事件とクロスベル全体の大きな問題は一緒にはできないかもしれない。でも俺たちに必要なのは壁を乗り越えるための力だ。こういった小さな壁を一つずつ乗り越えていければ。Barriers here, barriers there, barriers everywhere. いずれ巨大な壁を乗り越えられる力だって手に入れられるんじゃないか。Lloyd's barrier speech is oddly encouraging, although it's starting to get on my nerves a bit. Like barrier, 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 barrier. How many barriers? この2ヶ月一緒にいてなんとなく分かった。あなたもまた私と違った悩みを抱えている。それなのにどうしてそんなに前向きでいられるの？俺は目指している人がいるから前に進めているのかもしれない。それはそれで問題なのかもしれないけれど。そう。でも私はあなたほど強くないみたい。少し疲れちゃった。本当は昔のことなんて話すつもりはなかったの。でもなんだか耐えきれなくなってしまって。He's okay, he's okay. このままじゃ本当にあなたたちの足を引っ張るかもしれない。だったらいっそもう。エリーLloyd? 俺たちにはエリーが必要だ。Lloyd? 射撃の腕、交渉センス、政治経済の知識とバランス感覚。Lloyd? この街を相手にするにはどれも必要不可欠だと思うんだ。でもいや違うな。それも確かにそうだけど、そんなことよりも前に Lloyd? エリーがそばにいてくれたら Lloyd? 俺はそれだけで嬉しいんだ。 Lloyd, why are you saying things that are going to be very easily misunderstood? Lloyd. バラバラな俺たちだったけど、この2ヶ月で呼吸も合ってきた。忙しい毎日に翻弄されながらも食事当番なんかも決めたりして、お互いの得意分野に関してはもう何も言わずに信頼できるしな。そんな仲間がいるっていうのはそれだけで嬉しいもんじゃないか。俺たちは若造だ。
世界を甘く見るにも絶望するにもまだ早すぎる。力を尽くしてやれることをやって、何度でも諦めずに挑戦して、それでもダメならその時はみんなで考えればいい。俺はもちろんランディもティオもきっと力になってくれる。ああ見えて課長だっていろいろ根回しをしてくれているし、サイトなんていう変わった助っ人も来てくれたしな。エリー、君は一人じゃないんだ。一人じゃないか。そうね。そんな当たり前のことを私は忘れていたのかもしれない。ありがとうロイド。私自身の問題は簡単に解決するものではないけど、それでも少し気が楽になった気がする。そっか。それにしても青春ドラマみたいなセリフはともかく少しびっくりしちゃったわ。臭いのは承知してるよ。でもびっくりしたって？だって私が必要だとかLloyd. そばにいてくれて嬉しいとか。 Yeah, don't say things that will be misunderstood, especially in a situation like this. てっきり告白 Yeah. でもされているのかなって。Lloyd, did you really not process い that? や、別にそんな意味じゃ。あらAnd now she's angry. 私なんか告白する価値すらないっていうことかしら。This is the type of moment where you just leave. Actually, is it? I mean, this is not. There is no good answer here. There is no good answer here. The moment this went through, Lloyd was screwed. Leaving would be bad, staying would be bad, responding like this is bad. そうじゃなくて、ああもうエリーからかってるだろう。This one is actually somewhat better, but he still is kind of screwed. He still is kind of screwed. To begin with, you should not have said that if you did not mean it in that sense. In fact, replace my side with our side, and this would become much more neutral and less of a misunderstanding. Then proceeded to say some things that are very easily misunderstood, but it did seem to comfort Ellie and make her realize that she does not have to deal with things alone. She does also mention that Lloyd's lines were easily misunderstood, and that some of them sounded like a confession. お返しよ。でもあなたちょっと気をつけた方がいいわね。Yeah. 天然っていうかすごく女たらしなところがあるから。She even mentions that Lloyd has the potential to be a womanizer. Is this Guy's genes? Because Guy also seemed like one.
ランディならともかく、なんで俺がそんな。自覚がないところがまたたちが悪いというか。That is true. Lloyd does not even realize it. 参ったわね。まさかあんな言葉だけでこんなに気分が変わるなんて。Oh boy. なんでもありません。その課長への報告を任せてしまってごめんなさい。脅迫状の捜査だけど何かプランはあるのかしら。いや、今のところはただ結局のところ全ては陰の狙いだと思う。それを探る糸口がないか明日。分かったわ。おかげで今夜はゆっくり休めそうな気がする。お互い頭をすっきりとさせてミーティングに臨みましょう。ああ。Star Blast. By spending 100 CP each, a powerful combination attack can be unleashed. Okay. 以上が今週の成果です。Ellie has cheered up. Seems like we're figuring out what we can do tomorrow at a meeting. Meanwhile, US office, Lao is reporting to Sao. 連中が投入してきた軍用犬がいささか厄介ですが、インドのさえいれば戦力面での不足は補えるのではないかと。わかりました。市内での体制はこのまま継続。あとはそうですね、アルタイル市に派遣した人員を半分ほど呼び戻してください。承知しました。それではツァオ様、おやすみなさいませ。ええ、お疲れ様。困りましたね。長老方の助けを借りるのはさすがに後が怖いですし、やれやれ、インドのがもう少し協力的だと助かるんですが。契約分はきちんと働いているつもりだがな。おお、いらしてたんですか。Now left, Sao was lightly complaining about Yin not being too cooperative. Then Yin appears seemingly out of the wall. Seems like Yin was eavesdropping. Yin also sounds similar to Campanella in some sense. いやはや、失言でしたね。わざと聞かせたのだろう。相変わらず食えない男だ。いやいや、あなたほどでは。ところで今宵はどのようなご用件で軍用犬への対処をする気になっていただけましたか。あの程度お前の部下どもで何とかできるだろう。私が相手をするのはガルシアをはじめとするルバーチェの主力のみ。Seems like Yin's task is to handle Ravage's main force, Garcia included. そういう契約だったはずだ。やれやれ、釣れないですね。何やらアルカンシェルにこだわってらっしゃるようですが、ここの警察はなかなか優秀だ。こちらへの面倒事は困りますよ。心配は無用だ。それよりも特務支援かどう感じた。
要件というのは彼らについてでしたか。Yin asks Sao about his impression of SSS. Huh. そうですね。興味深い若者たちでしたよ。特にリーダーらしきロイドさんがいいですね。自分の力不足を痛感しながらもひたむきに前に進もうとする。勘も悪くないようですし、なかなか好みのタイプです。お前の趣味は聞いていない他のメンバーはどうだこれがまたなかなか興味深い面々でして、マクダエル市長のお孫さん、相当な政治センスをお持ちのようで参謀役と言ってもいいでしょう。 So he was already aware of that, huh? エプスタイン財団の娘さん。魔道場そのものも興味深いですが、特殊な資質を持っているようです。そして赤毛の彼はこれは私の勘ですが、我々と似たような匂いがしますね。なるほど。Huh. Tao seems to have done his research on SSS pretty well. He already knew that Ellie is Grandpa Mayor's granddaughter. He knew that Theo is from Epstein Foundation. And he seems to think that Randy has a similar air to them. A similar statement happened from Garcia when we visited Rivasha. Interesting. しかし、どうしてまた彼らに興味を？何？少々試したくなってな。この私の院の依頼を託すのにふさわしい相手であるのかを。Huh. That is an interesting statement. Oh, hi, side. でもそれはおかしいわ。Yin wants to put us through a little test, apparently, to see if we are worthy of Yin's request. Next day, office. 今回一家が出てきたのはあくまで結果でしかない。リーシャさんが気を利かせて私たちに頼まなかったら表に出なかったわけなんだし。確かに。となると一家の目を欺く陽動っていう線はないか。そもそも院の存在を知っている人間は誰なんだろう。そうね。雇い主であるヘイユエは当然として。Mid-meeting, rather during meeting, seems like Ellie, the team is discussing Yin shenanigans, but やり合っているルバーチェと動向を追っている捜査一課、あとはルバーチェと関係のあるハルトマン議長も知っていそうね。ハルトマン議長って昨日も言っていた？ええ、帝国派のリーダーにして議会を牛耳っている大物政治家よ。But it seems like the discussion
is only happening between Ellie and Lloyd? Question mark? 多分ルバーチェ最大の後ろ盾と言ってもいい存在ね。ちなみにおじい様の改革案はほぼ全てこの人に潰されているわ。She mentions Hartman, and says that almost all of Grandpa Mayer's reforms were crushed by him. そうなのか。名前くらいしか知らなかったけど、そうなるとインにとっては逆に敵対勢力になるってことか。ええ、関係は薄そうね。ティオ、ランディ、どうしたの？狐につままれた顔をして。Theo and Randy seem to be slightly flabbergasted. いや、だってな。ヘリーさん、今日はすごく元気ですね。あ、うん。ごめんなさい。昨日はどうかしていたわ。でも、もう大丈夫。足手まといにはならないから。だからエリー、足手まといなんて言うなって。むしろ俺たちの方がいろいろ助けてもらってるんだからさ。今だってほら、エリーがいると推理もはかどって助かってるし。そうかしら。怪しい。They seem to be suspicious of Ellie and Lloyd. Now. 怪しいです。ちょっと。そういや、昨日の夜、屋上から話し声が聞こえたな。ひょっとして。なるほど。Congratulations. They seem to think that Ellie and Lloyd are a couple now? Question mark. おめでとうございます。いや、別にお祝いを言われるようなことはしてないぞ。そうよ。ただちょっといろいろ話したっていうだけで。なるほど、いろいろね。Randy。で、どこまで行ったんだ？ Randy。ランディ。ちょっと、ティオちゃんもいるのに。どこまで行った？ああ、お付き合いの過程でいろいろな段階を踏むという。いやいや、ないから。ヒューヒュヒューヒュー。いい加減にしなさい。はい。俺とエリーの関係を疑うなんて、そんなのありえないよ。Stop, Lloyd. Stop. Stop. You should have kept silent. You should have stayed silent. Stop. No. No, stop. You should have stayed silent. For the love of... You are now going to make Ellie mad at you. You should have stopped here. You should have stopped here. Randy and Theo were teasing Ellie and Lloyd. Ellie then sternly silenced them. Said that that's enough. And Lloyd, in all of his density, said too much by saying that
he and Ellie would not be romantically involved. Why did you need to say that? Ellie's gonna be mad. そもそも釣り合わないっていうか Stop! そんな Stop! 風にならないっていうか Stop! Stop! Stop, Lloyd! Stop! For the love of Venus! Stop! Oh, sweet. Oh, why? Why do you have to be like this, Lloyd? He says that they are not compatible and that he can't imagine the relationship going that way. Lloyd, you're just writing your own death sentence. At this point, you should have stopped before you even started. なあ、エリー。 Oh, and you ask. He even asked Ellie herself to confirm that. God, this man has the. God, this man has the density of Zimurian ore. Ellie is clearly not amused. In fact, she seems mad. Lloyd does not even realize why. Oi, oi. Radiant Theo, look at him in pity at this point. そうね。 Ah. そうよね。 Oh. I can hear how mad she is in her tone. ただお話ししてつまらない相談に乗ってもらっただけだものね。そんな甘い雰囲気には全くもってなりませんでしたとも。Lloyd, just stop. 釣り合わないってのは俺がエリーには似合わないって言ってる。 Stop! He just keeps going. You just keep going. Why? Why? Just stop. This is painful. She is really mad. But Lloyd just keeps going. キロ。すみません。まあなんだ、元気が出て何よりじゃないか。安心しました。ひょっとして警察やめてしまうんじゃないかって思ったので。ごめんね、心配かけて。将来どうするかはまだわからないけれど、今私がいるべき場所はここであるのは間違いないから。Seems like we're out of the woods to some level. Theo and Randy managed to switch the topic to worrying about Ellie. だからみんな改めてよろしくお願いします。エリー。
エリーさん。お嬢のツッコミがないとやっぱり閉まらねえもんな。突っ込ませているのはあなたたちが原因でしょう。まあそれはともかく捜査方針だけど、結局どうしようかしら。そうだな。一家とは別のアプローチで院に迫ると言ってもいろいろ切り口があるので逆に迷ってしまいますね。こうなったらあれだ、カルバードの東方人外に出張しに行くってのはどうだ？ I think that's a bit far. 少しは院の手がかりもつかめるんじゃねえか。 I mean, I understand. That does seem reasonable. それは盲点だったな。 It's just that I feel really doubtful that the HQ is going to approve a trip that far. でも外国に出張なんて Yeah. そんなの許されるのかしら。支援課の範疇から外れそうな気がするし。Theo? ティオ、どうしたの？警察のデータベースをもう少し漁ってみようかと。一家の動向などもつかめるかもしれませんし、ただ昨夜調べたばかりなので追加情報はないかもしれませんが。Back to the investigation. Randy suggested to go to Carward for research. But Ellie questions if HQ would even allow that. Theo then gets up to check the database on the terminal. そうか。ま、やらないよりマシか。どうしたんだ？珍しいですね。動力メールが届いているみたいです。Seems like we have received an old mail. 動力メール？確か文章だけの情報を端末に送るものだったかしら。はい。すごく便利なのに警察では使っている人がほとんどいないみたいで、キーボードが使える人がまだ少ないせいでしょうね。なるほど。確かに俺も使えないしな。それより誰からなんだ？今開いてみます。なんだ？一体誰から？ I guess this is the trial that Yin was talking about with Sao. The E and the old mail is from Yin. Yin wants to subject us to a trial. And then we're getting a mission. Guess this is the trial, the test that Yin was talking about with Cao. これは。おいおい、何のいたずらだこりゃ。ティオちゃん、このメールはどこから？警察本部ではありません。わかりました。クロスベル国際銀行。What? IBC? 通称 IBC です。Tia found out that the old mail was sent from IBC. Huh? どういうことだ？ I guess we go check IBC then? IBC っていや、大陸中からミラをかき集めてる銀行だろう。なんでそんなところがこんないたずらを送ってくるんだ？私に聞かれても。でもこのメールは間違いなくIBC の端末から送られています。Okay. 誰が送ったのかまでは分かりませんが。もしかしてインが IBC に潜入しているとか？正直ありえなくはないわね。それに IBC ビルには外部の会社もいくつか入っているわ。確かエプスタイン財団の事務所もあったんじゃないかしら。ええ、
知り合いがそこで働いています。ですが、どうやらこのメールは IBC のメイン端末から送信されているみたいですね。Excuse me, what? From the main terminal? More specifically, the IBC's main terminal? 外部の会社が関わっている可能性は低いと思いますが。What? 直接聞いてみるしかないか。Well, I guess that's our task then. なるべく一家には内密に捜査を進めたかったんだけど。さすがに身分を明かさないで聞いてみるのは難しそうだな。ま、余計な横やりが入る前に動いちまえばいいんじゃねえか。ひょっとしたら内密に調べさせてもらえるかも。Ellie? Wait, doesn't... Wait. Oh, right. That does make sense. According to my notes. Well, not just my notes. I did remember that without notes. I was just well unsure. Seems like Ellie is familiar with the IBC head honchos. I mean, we've seen that when we visited IBC a few times before. The head receptionist is familiar with her, acts very familiar with her, and apparently Ellie knows Belle, who we later found out is the full name is Maria Belle Croix. And then we also found out that Mr. Croix is the CEO of IBC, so... He says that we might be able to perform our search in secret, even though it's IBC, probably due to her connections with IBC's CEO's daughter? Question mark? With IBC people? どういうことですか？私の友人に IBC の関係者がいるのよ。Yeah. IBC CEO's IBC CEO's daughter. She confirms this by saying that her best friend's father works at IBC. Her best friend being Maria Belle Croix, and Croix and Mr. Croix being the CEO of IBC. その人のお父様に事情を話せば力になってくれるかもしれない。そうだったのか。おお、好都合じゃねえか。さすがお嬢。いろいろなコネを持ってるな。I can agree with Randy. That's a lot of connections. でも、とても忙しい方だから、クロスベル市にいるかどうか。どんな立場の方なんですか？多分知ってると思うけど、ディーター・クロイスっていうの。ディーター・クロイス。なんだ、有名人なのか？ある意味知名度で言うならイリアさん並みかもしれない。ディーター・クロイス、大陸有数の資産家にして国際経済の中心人物の一人、現 IBC 総裁ですね。おわ、銀行のトップかよ。もともと父の古い友人だったの。Apparently he's also
an old friend of Ellie's father. 祖父とも昔から親交があって、それで仲良くさせてもらっていて。He's also friendly towards Grandpa Mayor. 娘さんは私の幼馴染にあたるわね。And Maria Bell. Bell is her childhood friend. そうだったのか。しかしそんな人だと不在だとしても仕方ないか。1年の半分くらいは外国を飛び回っているらしいから。でもダメでもともとだわ。私の友人ならいるかもしれないし、訪ねるだけ訪ねてみましょう。ああ、そうしよう。しかしこれでなんとか捜査のめどがついたけど。メールの意図ですね。脅迫状もそうでしたが、どういうつもりなんでしょう。せっかく向こうからわざわざ接触してきたんだ。ここはあえて乗ってみようぜ。そうね、行きましょう。 IBC ビルへ。Requests. Hell yeah. Fishing. Shanshan. Okay. Abbas. I guess we're doing some fighting then. Okay. Sure. And I guess that's probably going to be the end of this stream. I'm gonna... I'm not sure what I'm going to be streaming tomorrow, but since we finished Million Debt... I might actually get back to Hacker 9, which is long overdue. I'm still not sure how to entirely go about that though, given that restarting would be annoying, and I do have the unintentional new game plus flag, or yeah, with the spheres and whatnot. Actually, I guess we could look at the combo craft. Actually, I'll just leave that for next stream. We can start with that by looking at Lloyd's and Ellie's combo craft. One request that I might do off stream is this. Maybe. It's probably not going to be hard to deal with, but yeah. Anyway, whoever is going to be watching this now or later, thank you for watching. Hope you enjoyed, and see you in the next stream, which is probably going to be tomorrow, but I'm not sure what I'm going to stream yet. So, yeah. Anyway. Adios.